Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Aqkaqzaq deuq iqnan, huiqlar manrlar-eu gharduq, Miqyaer-euq yaerdawq maeqnan caw tae uiq-eu mae. Aqkaqzaq deuq iqnan, bafmaq gm-eu gharduq, tiqghaq tiqghaq caw tae caw tov-eu loq mae. Aqkaqzaq deuq iqnan, tsaqler-eu dzoerler-eu gharduq, tiqghaq tiqghaq dzaqbuq dzaqdoer-eu dawqtaq ngae. Aqkaqzaq deuq iqnan, khoergaq-eu byanlarni, tiqghaq tiqghaq nuisar za-eu dawq ngae yawq. Aqkaqzaq deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq narhaq. Aqkaqzaq deuq-or, arnan taqnar taq nga. Sanqpaq Yeqsur, nawr ngaq-anr kakhof-eu daef-eu saqdaq, Miqyaer nae mawr dzoer gharduq, or Miqyaer gharduq tiqkawv lof-aer mr ma. Yuifni maernmr jeuq jeuq jawr maqtser ni, kofbyan-eu nuighaq tiqkawv lof-aer ganr dzan. Yeqsur-euq dawqkawq nuima lafkhoer-anr nae hageuf-awq. Tiqkawv lof-aer tur-awr, tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq. Aqkaqzaq deuq huiqlar manrlar ni nawq-anr ngaq-euq ghaq loq mae. Aqkaqzaq deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq narhaq. Aqkaqzaq deuq-or, arnan taqnar taq nga. Sanqpaq Yeqsur, nawr ngaq-anr kakhof daef-eu saqdaq, Miqyaer nae mawr dzoer gharduq, or Miqyaer gharduq tiqkawv lof-aer mr ma. Yuifni maernmr jeuq jeuq jawr maqtser ni, kofbyan-eu nuighaq tiqkawv lof-aer ganr dzan. Yeqsur-euq dawqkawq dawqkawq nuima lafkhoer-anr nae hageuf-awq. Tiqkawv lof-aer jur-awr, tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq. Aqkaqzaq deuq huiqlar manrlar ni nawq-anr ngaq-euq ghaq dov mae. Aqkaqzaq deuq huiqlar manrlar. Nymq mr yagaq dzeur yaf-eu cardawq narhaq muiq mir-a lor. Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq deuq-aq, narhaq muiqdui dui-eu cardawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq heudeuq-anr yagaq ngae, nuima lafkhoer nuisar zalar mir-a. Laqkhaq caerlar mir-a. Teumirnae, nymq mr Miqyaer dawqkawq-anr narhaq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Miqyaer-anr ghawrmawr lawrnaeq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Miqyaer bosav naeqlaf luf-ur. Nuisar bi of-eu Miqyaer-euq guiqlanq nuima sarlaevni ghae-eu jeq Miqyaer biflaf luf-ur. Miqyaer-anr khargaq-eu yawqghaq navluf khoertav maqaer, aqdui Aqkaqyaq deuq-euq khoertav maqaer, Miqyaer-euq guiqlanq yawqnan navluf yanya luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Maqsiq aqnmr khar siq tiqdawq bawq ngae, shiqshawr aqma euq heuq maqka lef-aer, shiqshawr aqma maeqlanq ka le. Maqsiq nya-eu mirnae khar siqnya-eu tiqdawq aer gar siqnya-eu deuq maquir ni maeqlanq naeq-awq. Maqsiq boermi suvcawr, siqlar yawqha tsawrhaq, maqsiq lar-euq khoer-aq, aqcawq laer noeq-eu, siqlar nar, yawqha-euq tsawrhaq nga. Maqsiq smr-anr huqbaq nar, boqlo yaev danr smr-anr huqbaq ngaq-eu le. Maqsiq nya-eu mirnae aqcawq-anr jeqhuq narhaq-eu, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr urler ma. Miqyaer-anr ghawrmawr lawrnaeq-eu garkawv mae. Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1, Kalizaq deuq janrpaq-aer ghae-eu deuq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr hawr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, nawmaf janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf-eu, nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jaq-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Nawq-euq ghawrmawr Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr ghawrmawr lawrnaeq-eu laer aer-eu aqjox-aer yalawr naeqlar. Marmarni ghawrmawr lawrnaeq gar aerlav laq. Maqngeur-ar. Daefjeq daefkawv mrjeq sharkawv hawr-eu, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni daeftsaq mrtsaq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu muiqdui dui-eu jeq lof-aer dur-eu mae. Heu-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, yawqhar yawqha noeqcaev-awr nae yalawr naeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, daefngae daef-eu ghawrmawr daefzir yalawr naeq mae. Smr jeq tiqjeq, yawmuiq yawshawr ghawrmawr yalawr naeq mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui ghawrmawr Miqyaer-anr aqjeq mirnae yalawr naeqlar. Heugar aqdui-anr smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae yalawr naeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiq-eu garkawv yawbae jeq-aq, aqdui ghawrmawr Miqyaer-anr aqjox-aer yalawr naeqlar. Marmarni ghawrmawr-a laq? Ghawrmawr maqngeur-a. Ghawrmawr-anr dur-eu tiqjeq-aq, yawqhar yawqha noeqcaev-eu tiqjeq mae. Maqmr mawf gar mr-eu jeq maqya pyeufni, nawq-euq ghawrmawr-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu jeq-aq, lawrnaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer arpoeq bif-awr aqdui-anr yaerkhof taq-euq mae. Khoermirnae, aqduimaf-euq ghawrmawr lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq laer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, daef ngae daef-eu ghawrmawr daefzir ya lawrnaeq-eu mae. Miqyaer-anr lawrnaeq ghaq-euq-aq, yawqha gharduq maqpar daefni, Yeqsur gharduq taef-aer daef-eu mae. Ngar Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamq shir-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-eu-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Nymq-mr ngar shiqshaq jir paw yawdaef daef-eu-aq, Miqyaer-euq zaqyo-anr janjan-aer daefluf ma. Aqyawf-aq, ngaq-anr gaq-awr, ngaq-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Teumirnae, ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqbyaerdzae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 21-anr hawsher. Ngar daefluf-eu-aq, Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq mae. Ngaq-euq ghawrmawr daefluf nar, ngar gar mr-eu gardanr coeq taef-a. Khoermirnae, shir-eu jeq hawr-eu daef-eu jeq heu nyiq jeq-anr nae ngar aqgeu jeq-anr tsergeuf paq maqsiq mir-a. Ngar khoer nyiq jeq-eu yawkaq-anr jawrluf-eu mirnae noeq maqdov nya-a. Pawrluv aer-eu, Ngar geufmawf-eu jeq-aq ghofler-awr, Kali naeq-aer jawrmawf mir-a. Heu-aq, ngaq-euq gharduq muiqdzaeq mae. Aerkhawf, ngar ngaq-euq ghawrmawr lafkhoer yadaef nar, nawmaf-euq gharduq gardanr coeqdzaeq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq yawmuiq yawshawr ghawrmawr ya lawrnaeq-eu mae. Aqdui-euq ghawrmawr aqjox-aer yawmuiq yawshawr pyeuflar-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq nya ta. Yeqsur-euq siq nae tsiqshawr naeqlaf-eu mirnae, aqdui-euq ghawrmawr yawmuiq yawshawr pyeuflar nya mae. Teumirnae, yawmuiq yawshawr shawr laer yadaef mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 13 hawr-eu 16 lafkhoer aer-eu, nuima lafkhoer yawmuiq-aer laeqhmq-awr, nuima-anr ghaqler ni daef-awq. Yeqsur Kali yaqkale ngae, aqyawf nawmaf-anr biflaf-eu guiqlanq yawdzanr-anr yawmuiq-aer noeqtmq-awq. Arhu nawmaf tiqjeq-iq maqsiq nya-eu mirnae, yawqha-euq nuinoeq nuilov geuf-eu mae. Nymq-mr khoerlof-aer taqpar geuf-eu, dawqghov ghov nya-eu zaq lof-aer daef-awq. Nawmaf-anr kur-eu ghaq muiq-eu shawr-eu lof-aer, nawmaf khawf yawmuiq yawshawr shawr laer daef-awq. Ngar yawmuiq yawshawr mirnae, nawmaf khawf yamuiq yashawr mae laer, Jarlif garkawv heu-euq lafkhoer boftaq-euq mae. Miqyaer-aq, yawmuiq yawshawr mae. Miqyaer yawmuiq yawshawr mirnae, aqdui khawf bimuiq bishawr lar nyani, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq bimr shawr-eu gharduq, Yeqsur bi kamq shir-euq mae. Teumirnae, Yeqsur shir ngae yoerle-euq Yeqsur-euq siq nae tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu iqbax Yeqsur siq nae ciqbur tsiqshawr-euq mirnae, aqdui yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-eu mirnae, yawmuiq yawshawr shawr laer yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiq-eu garkawv nyiq jeq tiqjeq, aqdui ghawrmawr Miqyaer-anr aqjeq mirnae ya lawrnaeq ta. Heu-euq lafkhoer aqdui-anr smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu yawqshawq navluf shuif ter puq ni mae. Yeqlaqmir ngoerdawq yawhuiq 3 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer ghoer-eu gaq-eu tiqjawr-iq maqcaevler nya-aer, aqyawf ghoer-eu gaq-eu ircuf lawrbaq lof-aer yoer-eu tiqjawr-iq maqcirler nya-a. Yawqshawq navluf sarjax huiq-eu shuif ter poq ni zifdan ni mae. Ngaq nae yataq-euq pyurpaq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ma. Teumirnae, ngar aqyawf-anr noeqtmq luf-eu ma. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-anr noeqtmq-eu deuq hawr-eu aqyawf-anr pov-eu deuq gharduq yawmuiq jeq bifnaeq-eu ghaq mae laer Yeqlaqmir aer-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq gaq-eu jeq parlar nya mae. Aerkhawf, Miqyaer gaq-eu jeq-aq, tiqjawr-iq maqparlar nya-a. Yawqshawq navluf shuif ter poq ni zifdan ni tiqkawv mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer, Pawrluv Kalizaq deuq-anr aernaeq-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, nawmaf janrpaq-aer mrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Mirtsaq yaq-eu nuinoeq nuilov taqpar geuf-eu, nuima yawshuif parlar-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu gar-aq, Kalizaq deuq-eu gar, huiq-eu gar uqdzan khmq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, ngamaf ghawrmawr heu-euq lafkhoer jawrluf ngae maqaer, ghawrmawr heu-anr ghawq-ir ngae maqaer, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeuflarni laejae laejae-aer daefghae luf ma laer, 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui yawqghaq navluf yawdaef daefluf ngae, mrtaq shartaq-eu jeq yawmuiq mrtaq nar, yawmuiq yaya, yawdoer mrtaq nar, yawdoer jeq yaya ni tiqnan keuvlar ngae, aqdui dawqtawvluf Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi ya keuvler taef-a. Smr jeq tiqjeq, janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Miqyaer aqduimaf-anr nawmaf kharjav-eu jeq yur-awr lawrnaeq laf laer maqkhaer-a. Aerkhawf, aqdui kharjav-eu jeq Miqyaer-anr lawrnaeq nar tsaq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuidur, aqdui-euq nuima ghawrmawr, aqdui daefjeq daefkawv yawqjeq navluf Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer yawdaef daef-awr, mrdav sardav lef-eu lafkhoer, nuima saflar Miqyaer-anr lawrnaeq-awq laer, Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37 lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu maqpar lar-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-anr yagaq mae. Miqyaer gaq-eu jeq-aq, yawqshawq navluf shuif ter poq ni zifdan ni maqpar larni gaqnya duidui-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, lawrkiq yaq, Kalizaq laer maqtser pav ni, tsawrhaqzaq laer ngeur nar, dawqtawvluf-anr khawf gaq-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr maqjan maqghoe-eu lawrkiq zaqdeuq-anr aqjeq mirnae gaq-eu nga. Aqyawf yarkhaq dar-euq arnan maqkeuv lar-euq nmr kaq, aqyawf-anr bi janlar-eu garma hawr-eu ghovkhaeq pandzer taq-euq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr gaqluf mae. Aqyawf-anr khar pov-eu tsawrhaq-anr aqyawf yawmuiq jeq bifnaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr byaercaev caev-awr maqbi shaq-a. Tsawrhaqzaq-anr bi noeqshaq khawf, aqyawf gaq-eu ghaq khavluf mae. Tsawrhaqzaq bi noeqshaq-eu laer Darmiq-aer aqyawf maqjanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv-aq, aqdui-anr aqjeq taf-eu nya. Aqdui yawqghaq navluf-anr taf mae. Aqdui Miqyaer-anr ghawrmawr ya lawrnaeq mae. Ghawrmawr lawrnaeq-eu laer aer-eu, aqdir aqmar marmar ni ghawrmawr lawr-eu gar aer-eu maqngeur-a. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37-anr hawsher. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Heudeuq mae, ghawrmawr lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui-euq nuima nuinoeq hawr-eu daefzir Miqyaer-anr anaeq taq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Dawq heudawq-aq, aqcawq navmaqtser huiq-eu yanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq-aq, yawqha yawqha gaq-eu lof-aer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu dawq khoerdawq mae. Teumirnae, ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, gaq-eu jeq taf-aer huiq-eu jeq maqpar jav mae. Yanrdawq khofdawq armyavni jav khawf, heu nyiq dawq-anr anrler jir-eu taefmae. Teumirnae, heu nyiq jeq aqdui Miqyaer-anr ya lawrnaeq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr ghawrmawr aqjox-aer ya lawrnaeq ta. Yawqha yawqha noeqcaev-eu mae. Maqmr maqshar mawf-eu jeq maqya pyeufni, nuima keuv-awr aqdui nuicaev bi-awr mr-eu jeq-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq mae. Daefngae yawqha-euq ghawrmawr daefzir Miqyaer-anr anaeq taq-awr daef-eu jeq-aq, Miqyaer-anr daefzir lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawmuiq yawshawr ghawrmawr, yawtsaq yawdawr ghawrmawr ya lawrnaeq mae. Aqdir aernar, aqdui-aq, yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-anr aq jov-aer lawrnaeq nya-eu. Aerkhawf, 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, nawmaf-anr kur-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer muiq-eu shawr-eu lof-aer, nawmaf kharmr kharshar-eu jeq bimuiq bishawr-awq. Ngar yawmuiq yawshawr mirnae, nawmaf khawf yabi muiq yabi shawr mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae bimuiq bishawr lar nya-eu nga laer aernar, nawq-euq iqbax gharduq Yeqsur kamq shir ngae, iqbax-anr arpoeq bif-awr aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq-euq gharduq Miqyaer aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer aer-eu, aqyawf tsaq-eu dawr-eu muiq-eu shawr-eu lof-aer, nawmaf khawf yamuiq yashawr yatsaq yadawr mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae yawmuiq yawshawr shawr laer, yawtsaq yawdawr dawr laer yadaef mae. Miqyaer-anr ghawrmawr aqjeq mirnae ya lawrnaeq ta. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae ya lawrnaeq mae. Aqyawf aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer aernar, aqyawf gaq-eu jeq yawqshawq navluf shuif ter poqni, sarjax yif-eu zifdan ni yawshuif maqpar yawoer maqpeuq ni jav-eu mae. Miqyaer gaq-eu jeq teunavni huiq-eu mae. Teumirnae gaq-eu jeq taf-aer huiq-eu tiqjeq-iq maqjav. Nymq-mr aqdui gharduq huiq-eu nyiq jeq javluf mae. Jan-eu jeq hawr-eu gaq-eu jeq mae. Aerkhawf, heu nyiq jeq-anr nae gaq-eu jeq huiqdzaeq mae. Gaq-eu jeq huiq-eu baqdanae, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr aqyawf-euq zir damq naeqlaf-awr lawrdan naeqlaf-eu mae. Yeqsur-aq, aqdui-anr gaq-eu aqyawf-euq ghawrmawr buf-ir caer-ir gar keuvni gaqnaeq laf-eu mirnae, aqdui muiqlar shawrlar-awr tsaqlar dawrlar-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, aqyawf muiq-eu shawr-eu lof-aer nawmaf khawf yamuiq yashawr mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae gar heudeuq-aq, Kalizaq deuq yamr-eu gar uqdzan khmq pyeuf-eu mae. Nuima ghawrmawr daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Sanqpaq maeqshi pawqtsuif dmq-awr, nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-eu nuima-anr maeqshi ngaq-euq tsawrjeuq gharduq, tanqshar luf-eu tersar nawr haleq lar. Sanqpaq Yeqsur, ghawqshaq gaqlar, nuiir ser-ir luf-eu garma khoertav, ngoerngoer dawqluf-eu ngaq-euq tsawrjeuq gharduq, daef-eu saflar ircuf-anr nawr bifnaeq lar. Nawq-euq ghawqshaq gaqdzae-anr siqnya-awr, nawq-euq dawqkawq tsaqtsaq jaceuq nyani, nawq-euq kakhof dzae-anr mawrshawr nya-awr, nawq-euq sheuqghae lar, nawq-anr jaceuq nya ni. Iqnan, Yeqsur tiqjanr maqpar larni aqyawf ghawqshaq gaq-eu mirtsaq khoertav iqnan oekawr, aqduimaf-anr jaqlaeq ghaq taq aqyawf hageuf dov mae. Aernae khawf ni tsawrhaqzaq deuq nawq-euq ghawqshaq gaq-eu maqmawr nya ni garma khoertav tsawrhaq ni irser-ir jeq, dzaqyaeq dawrnu jeq tae aqzawq maqmr mq mae. Or, tiqpov ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur ghawqshaq gaq lar, nuir ser-ir nuir-eu garma khoertav, ngoer ngoer yaeq dawqluf-eu ngaq-euq tsawrjeuq gharduq, daef-eu saflar ircuf-anr nawr bifnaeq laf. Nawq-euq ghawqshaq gaq dzae-anr siqnya, ghawqshaq gaq dzae-anr siqnya-awr, nawq-euq dawqkawq tsaqtsaq jaceuq nya, nawq-euq dawqkawq dawqyaeq tsaqtsaq tsaqtsaq jaceuq nya, nawq-euq kakhof dzae-anr mawrshawr nya, nawq-euq kakhof kakhof dzae-anr mawrshawr nya, nawq-euq tsawrmyanr kur-anr jaceuq nya, nawq-euq tsawrmyanr tae jaceuq jaceuq nya, ngaq-euq Yeqsur-or, nawq-euq ghawqshaq gaq dzae nae, ngaq-euq tsawrjeuq khoertav nawq sheuqghae lar. Ngaq-euq Yeqsur-or, noeqshawr yawsanr Miqyaer-or, nawq-euq baqdeuq uvlanr nawq sheuqghae lar. Ngaq-euq Yeqsur-or, nawq-euq ghawqshaq gaq dzae nae, ngaq-euq tsawrjeuq khoertav nawq sheuqghae lar. Ngaq-euq Yeqsur-or, noeqshawr yawsanr Miqyaer-or, nawq-euq baqdeuq uvlanr nawq sheuqghae lar. Nawq-anr jaceuq nya ni. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf nae yagaq-eu garkawv deuq-anr maqghov shaw nya-awr, narhaq mawf-eu maqaer, yawdaef daef-eu lafkhoer ghaq byaev byaev-awr, noeqshaq noeqzanq luf-eu maqkaq, guiqlanq bi sharcaw mawf nar, ngamaf guiqlanq sharcaw naeq ma. Hawr-eu Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq cawqcawq mawf-awr, nuinoeq nuidur bif mawf-eu maqaer, Aqkaq sanqbof, Taiq sanqbof, Manq sanqbof, Laqbuiq sanqbof, Lar sanqbof, hawr-eu Gaqlaqpyur sanqbof-anr nae ngamaf jawrgar sanqbof bofnaeq laf-awq de. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000. Tiqpov paraer ma. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000. Hawr-eu dawq ngaeqcawq mawf nar, 08136667364. Hawr-eu 08109496493. Naqbaf heu nyiq hmq-anr ngaeqcawq lef-awq de. Nawmaf ngaeqcawq lef-eu gar ngamaf dawqluf mar de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Hawr-eu Miqyaer nuisar of-eu jeq bi keuvle luf-ur.